Yehowa nyo. Aɖe Elina. Yehowa nyo. Ye lɔlɔ Eli. Abatia Yehowa nyo. Elina. Yehowa nyo lo. Abatia Yehowa nyo. Lɔlɔ Elina. Abatia Yehowa nyo. Hallelujah. Abatia Yehowa nyo. Lɔlɔ Elina. Yehowa nyo lo. Abatia Yehowa nyo. Elina. Oh Yehowa nyo lo. Abatia Yehowa nyo. Lɔlɔ Elina. Yehowa nyo lo. Abatia Yehowa nyo. Elina. Yehowa nyo lo. Abatia Yehowa nyo. Elina. Yehowa nyo lo. Eh, Mawu lo lo lo, mi dàgbé, mi dàgbé, mi dàgbé. Eh, Mawu lo lo lo, mi dàgbé, mi dàgbé, mi dàgbé. Eh, Mawu lo lo lo, mi dàgbé. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mawu lo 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 tọ́, mi dàgbé, mi dàgbé, mi dàgbé. Eh, nyàgbé Mawu lo lo lo, mi dàgbé. Hallelujah. Mawa lololo. Midagbe, midagbe, midagbe. Mawa lololo. Midagbe, midagbe, midagbe. Mawa lololo. Midagbe. Hallelujah. Mawa lololo. Midagbe. Hallelujah. Midagbe. Mawa lololo. Midagbe. Hallelujah. Midagbe. Ẹ máa wá lòlòlò. Ìdàgbé, ìdàgbé, ìdàgbé. Máa wá lòlòlù tọ́. Ẹ máa wá lòlòlò. Máa wá lòlòlò. Ìdàgbé, ìdàgbé. Máa wá lòlòlò. Máa wá lòlòlò. Máa wá lòlòlù tọ́. Esiata nyamelo Yesu. Esiata nyamelo ekpeji esonye. Dídàdà kàdà dẹ. Yewu ọmọ kwame tìlú. Esiata esiata nyamelo Yesu. Esiata nyamelo ekpeji esonye. Dídàdà kàdà dẹ. Yewu ọmọ kwame tìlú. Menyaru sitabolo Yesu eyewo. Esiata. Gbɔdɔnu se wɔ ababɔ. Gbɔdɔnu se wɔ ababɔ. Gbɔdɔnu se wɔ ababɔ lo. Kandarando Seliando. We give God the glory, Lord Mandeliando. Yes, Lord. We give God the glory, Lord. Yes, Lord. We give you the glory, we give you the glory, we give you the glory. Gadagbabi mawunanya Jubla Hallelujah. Majiha. Majiha. Makafu. Ho, ho. Majiha. Mafia ye. Hallelujah. Lẹ́nu Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. La Siwola. Yeah, yeah, yeah. La Ablimada. Siwola. Hallelujah. Ma. Oh. Ma. Mafia, yeah. Madihana. Hey. Madihana. Madihana. Maba Madiha. Glory, glory, glory. Madihana. Ababiaye. Maba Madiha. Yalamaka. Madihana. Babiaye. Lawonukudawo. Lanukuda. Siwoda. Ila. Amlimada. Siwona. Hallelujah. Ma. Ma. Madiana. Babiaye. Maba. Madiana. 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 Ikandarando sibiandi riakaraiko sibiandi ilandara kolobosiandi imalaki katandilili malando kobo sibiandi ikarando sibi. We give all the glory, we give all the glory, we give all the glory, we give all the glory. Lusababo, Imasuka Bali, Likalababa. Ada kumia naik belau. Madihana. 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 You are great, yes you are. Holy One, walk upon the sea, you raise the dead. Great majesty, mighty God, I have been I say you are great, yes you are. Hallelujah. Holy One, Holy One, Holy One. walk upon the sea, you raise the dead. Hallelujah, hallelujah. Great majesty, mighty God. Everything within about you. are great. You are great. You are great. You are great. Everything written about you Is great. Mighty, mighty God, worship you today. Give you all the praise as we lift our hands to you. We pleasure in our heart, raise our voice to say, everything written about you is great. Hey. Mighty, mighty God, we worship you today. Give you all the praise as we lift our hands to you. The blood in our heart, raise our voice to say, everything written about you is great. Singing, you are great, you are great, you are great, you are great. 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 Everything written about you is good. Demons tremble at your presence. Hallelujah. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Yeah. Everything written about you is good. Demons tremble at your presence. At your presence, at your presence. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hey. Everything written about you is good. Oh, you are great. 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 Everything written about you is good. You are great. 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 Everything written about you is great. Demons tremble at your presence. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Everything written about you is great. I said, demons tremble at your presence. Tremble at your presence. Jesus. What a mighty God we serve. Glory, Mighty God we hallelujah. serve. Glory, glory, hallelujah. Everything written about you is good. Demons tremble at your presence. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Everything written about you is good. Demons tremble at your presence. Come on, come on, come on, come on. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Mighty God. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. about you is great. Mighty, mighty God. Ah. Yes. Worship you today. Oh. Give you all the praise as we lift our hands to you. We brother in our heart. Raise our voice to say, everything written about you is great. Mighty, mighty God. Yes, Lord. Worship you today. Give you all the praise as we lift our hands to you. We brother in our heart, raise our voice to say, hey, hey, everything written about you is great. Oh, you are great. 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 Oh, you are great. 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 Everything written about you is great. Singing, you are great. You are great. You are great. You are great. Oh, you are great. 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 Everything written about you is great. Demons trembled at your presence. What a mighty God we serve. Glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Everything written about you is great. Demons trembled at your presence. Praise your presence, oh Lord. What a mighty God we What a mighty serve. God we serve. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Everything written about you is great. Ewoe ɖe gbeƒã wò Mawu nyenye tso gbe aɖe gbe ke. Eye ekpɔtɔ gale wò gbeƒãɖeɖe woƒe ŋkɔ ŋuti be ye koe nye Yehowa. Tso gbe aɖe gbe va se ɖe gbe. Ame aɖeke mate kpɔ ŋkuwò me. Bia be afi kae nèkpɔ tɔtete ya le o. Elabe wò ŋkɔe nye enuwo wɔla Mawu. Wò asi me nuwo katã le. Eza míesubɔ wò. Eza míewɔ wò gã. Yes. Eza míedo wò ɖe dzi. Amen. Ame kɔkɔe nɔ gblɔ amen gã Amen. aɖe. Amen. Míeda akpe na míaƒe Mawu. Nous remercions notre Dieu. Be míayi ɖe wɔnawo dzi. Nous allons poursuivre les activités. Le ɣeyiɣia me tɔxɛ la, En ce moment spécial, míatsɔ mɔnukpɔkpɔ ana míatɔ bubutɔ nous allons donner l'occasion à notre bien-aimé Père, apostolo Edo notre apôtre Edo, be wòava yi edzi na mí kple míaƒe asike ƒoƒo. avec notre acclamation. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Makpɔ miaƒe asiwo ɖa la. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oyira mi. Vous êtes bénis. Oyira mi. Vous êtes bénis. Mebe trɔ dzi ŋgɔ nɔviwo be oyira wo loo. Tourne-toi vers ton frère, ta soeur, dis, tu es béni. Gblɔ amen. Amen. Ɣeyiɣia tsitre ɖe mía ŋuti. Le temps est contre nous. Enye dzidzɔ gã aɖe nam C'est une grande joie pour moi be. Míawo hã. Que nous aussi, Ese gɔmea nye hã ewo hã. Moi aussi, toi aussi, Ele aƒetɔa ƒe ŋkɔ kafum. Tu es en train de louer le nom du Seigneur. Le biabiam be ne de dzo yewo me. Et tu es en train de lui demander de te sonder. Eye kasia la. Et subitement, Míaƒe kplɔ ta etrɔ bubu kura. Et la Amen. Chaire a changé carrément. Ame ɖe le kpɔ ma. Ame ɖe le míaƒe kplɔa ta kpɔm ma hã. Est-ce que quelqu'un est en train de réaliser que la chaire a changé? Míaƒe kplɔa ta etrɔ bubu kura. L'autel a changé carrément. Eya ta ne eɖe mɔ na ma. Pour cette raison, si tu me donnes la permission, Maɖe amekpekpe alo ame yi míaƒe míatɔ afia o. Je vais te présenter celui qui est notre Père. Je vais te le présenter. Hallelujah. Amen. Togo Pentecost hamea kpata. L'église de Pentecôte au Togo, Tso aƒua ta kaka va yi kɔ ɖo Senkase. De la Maritime jusqu'au CKC, Eganye amenuveve na mi be ewɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ ese míaƒe ŋkɔ. C'est encore une grâce pour nous que cette personnalité a entendu parler de cet événement. Etsɔ yi va yia. Hier, Eva ƒe nɔnɔ mía dome. Sa femme était au milieu de nous. Egbe ŋdi hã. Et ce matin aussi, Eva ƒe nɔnɔ mía dome. Sa femme était encore au milieu de Ke nous. wetrɔ ya. Et ce soir, Ele na aƒetɔ ŋutɔ be wòado go. Et il a fallu que le Père même puisse sortir. Eya eya ta medzi maɖe atsɔ fiɔ. Pour cette raison, j'aimerais te le présenter. Ne ate nɔ tsitre anyɔ ŋutɔ. Si tu pourrais te mettre debout, ce serait une bonne Ne chose. ate nɔ tsitre anyɔ ŋutɔ. Ce serait très agréable de se tenir debout. Togo Pentecost be tatɔa. Le président de l'église de Pentecôte au Togo, Ne medze si gbeɖegbeɖe o be nye calendrier dzi ekpɔ lea. Si tu n'as jamais eu l'occasion de le voir de tes yeux, est-ce que tu ne le vois qu'à la télé? Egbea. Aujourd'hui, Amenuveve kple yayra wònye na wo be wo hã nakpɔe agbagbã wòaƒo nu na wo loo. C'est une bénédiction et une grande grâce pour toi de le voir de tes yeux et d'entendre ces paroles. Kple miaƒe gbeɖeɖea. Avec votre autorisation, Woyɔnɛ be. Son nom est, Woyɔnɛ be. Son nom est Apôtre. L'apôtre Adedze. Adédé. Eyae le tsitre le mía dome. C'est lui qui est au milieu de nous. Ɖoɖoe ne zi. Wotsɔ metsɔ Antoine tsɔ kpee. Et j'ajoute Antoine. Mina míawu míaƒe asiwo yi dzi ɖo ɖa egbɔ. Levons nos mains vers lui. Be míatɔ. Notre Père, Woe zɔ le aƒetɔ Yesu Kristo me. Soyez les bienvenus dans le Seigneur Jésus. Egakpɔtɔ ɖeka. Notre Père, soyez les bienvenus dans notre Seigneur Jésus. Egakpɔtɔ ɖeka. Notre Père, soyez les bienvenus dans notre Seigneur Jésus. Gblɔ amen na ɖokuiwò. Dis Amen. Gblɔ amen na ɖokuiwò. Dis Amen. Mia ŋutɔ mi kpɔ eva ƒe nɔ le axadame nam xoxo. Vous avez vu depuis que sa chère épouse était depuis à ses côtés. Nyɔnuwo miawoe nye yayratɔ loo. Les femmes, vous êtes les plus que bénies. Ne afi nyɔnuwo dze mɔ yina mía ŋutsuwo kokokokoa míeɖo adze wa yome hallelujah. Là où la direction que prennent les femmes, certainement les hommes finissent par les suivre. Mina míagblɔ na mía nɔ be woe le dɔ dzi Mawu ne si ami na wo loo. Disons à notre mère, c'est toi qui es à l'œuvre, sois loin de l'Éternel. Nɔ anyi. Veuillons nous asseoir. Medzi be míase be gbe ɖeka tete. J'aimerais que nous puissions entendre ne serait-ce qu'un mot de sa bouche. Kple míaƒe asiƒe ƒoƒo na míaƒetɔ Yesu Kristo. En acclamant notre Seigneur Jésus, Míatsɔ gbea nɛ. Nous allons lui donner le micro. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Yahweh la dɔ dzi na Aƒetɔ Yesu Kristo. C'est vous qui êtes à l'œuvre pour le Seigneur Jésus. Togbɔ be ɣeyiɣia sesẽ hã, wòame yi le Mawu dzi le ŋkeke mamlɛ ya me la, akpɔe godoo. Tant bien même que les moments sont difficiles, Toi qui as résolu de chercher le Seigneur Jésus, tu le trouveras certainement. Eyi yiwo ne va le wɔwɔm le afi ya ŋgba susu be le gu eyi o ke boŋ nu yiwo le tame na wo nu yiwo meva dzidzi na wo hã wa aƒetɔ atsɔe na wo hafi nadzo le kpekpe ya me. Ne pense pas que tu es en train de perdre du temps ici, mais le temps que tu vas passer ici, ce qui se trouve dans tes pensées, ce qui se trouve dans ton cœur et que tu désires ardemment, le Seigneur va te les donner. Tame nya nyui ɖe be Mawu le yra mi ta hame va be maxɔ yayra ta etɔnye do ɖeka maɖu yayra nye hã maɖu yayra Mawu ne yra wo papa. Je sais que vous êtes Asikpe na venus ici. Yesu. C'est pourquoi je Asikpe suis na venu pour Yesu. prendre ma part. Asikpe na Yesu. Asikpe na Acclame le Yesu. Seigneur Jésus. Amen. Amen. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me. Bien-aimés en Christ, Míaƒe nuɖuɖu be gamea esu. L'heure de notre repas est prête. Eya ta mi magaxe megbe o. Nous n'allons plus perdre le temps. Mi sɔgbea. Êtes-vous prêts? Míayi kplɔ̃ ŋuti zi ɖekae. Êtes-vous prêts pour aller à la table? L'heure a sonné. Mawu ƒe amedɔdɔ le mía dome le mía nyi tso ku ɖe agbe kaka va na fifia. Egbe wòtrɔa Mawu gawɔ nu yeyewo ɖe kplɔ̃a ta eye míaɖu nu loo. Le messager de Dieu au milieu de nous depuis le mercredi. Ce soir encore, Dieu l'a préparé spécial pour nous donner de fraîche nourriture. Miaƒe asikpe ƒoƒo na Yesua. En acclamant le Mia Seigneur demone. Jésus, nous Mia lui donnons demone. l'occasion. Elda. Oyira o. Asinudɔwɔwɔ katã wowɔ. Nye mawe wasi asinudɔwɔwɔ katã wowɔ nuku. Nye mawe Je remercie l'Éternel Meda akpe na míaƒe apɔstolo et je remercie notre apôtre Bartolomeo Bartholomé Edo Kɔsi. Edo Kossi. Ye zã ya hã megada akpe na fofonye apɔstolo Antoine Adedze kple mama Adedze. Ce soir, je remercie aussi notre apôtre Antoine Adedje et Madame Maman Adedje. Ale Biblia gblɔ be mekpɔ ale yi ke wònyo bena nɔviwo katã wu nu na ma Woanɔ dzu. o. Comme la Bible dit, comme il est bon aux frères de se réunir à l'église. Wobe ne míenya wɔ ɖeka le teƒe ɖeka ko la, gama ye Mawu ɖo na eƒe ŋusẽ woɖu afia le. La Bible dit, quand nous nous retrouvons quelque part, c'est à cet endroit que Dieu envoie sa puissance. Apɔstolo gblɔ na wo be woƒe drɔ̃ekuku, woƒe mɔkpɔkpɔ, nu yi ke le wo dzi ta le ɣeyiɣi mamlɛ ya me eyi ke dim nèle la, Yehowa atsɔe na wo. Amen. L'apôtre a dit que tes rêves, que ta vision, que ce qui est dans ton cœur, dans ces derniers temps, que Dieu te le donne. Eƒe 2021 nye ya yi ko anyigba ya dzi etrɔ. Ça fait 2021 ans que la terre a changé. Elabe madzɔkpɔ dzɔ. Parce que ce qui ne s'était jamais produit, s'est produit. Nu kae nye madzɔkpɔ yi ke dzɔ? Pourquoi est-ce que l'impossible s'est produit? Tso ŋɔli mavɔ ne Mawu be yeazã ame aɖe ko la, eƒe gbɔgbɔ ava mia dzi. Ne wowɔ dɔ kple amea vɔ ko la, gbɔgbɔ la gatrɔ dzo yi ɖe dziƒo. Depuis les temps jadis, quand Dieu veut utiliser quelqu'un, son esprit vient sur la personne. Dès qu'il a fini ce qu'il veut faire, l'esprit repart. Gake ƒe 2021 nye yawo va dzi. Mawu yi ke trɔ zu ame Mawu, Mawu me ye woyɔ be amlemanya. Wòva anyigba ya dzi, wonyrɔe ɖe tsi me, wòdo gbe ɖa, dziƒo nu ʋu, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖiɖi va dzi abe akpakpa ene. Egbe ɖi ame yiwo ke le nutoa me katã wose bena, Esia nye vinye lɔlɔ̃tɔ yi ke nyemelɔ̃ alo le egbɔ o. Esia ta miɖo toe. Tso gbe ma gbe dzi la, anyigba dzi meganɔ abe ale yi ke wònɔ va yi o. Donc, 2021 ans, il y a un homme qui est venu sur la terre. Dieu a été fait homme. Il était homme Dieu et Dieu homme. Il est né, il a été baptisé. En sortant de l'eau, il a prié. Les cieux se sont ouverts. Le Saint-Esprit est descendu sur lui sous la forme de colombe. Et il a été dit, celui-là est mon fils en qui j'ai toute mon attention, mon affection. Écoutez-le. Depuis ce jour-là, le monde a changé. Menye nye kple ɖeviwo le nu ƒom o. Je ne suis pas en train de parler avec des enfants. Ta menye ɖeviwo ƒe nu ƒom mele o. Je ne suis pas en train de parler Wobe comme le un enfant. gɔmedzedzea me la, Mawu wɔ dziƒo kpakple anyigba eye anyigba dzi le nyamaa eye viviti tsɔ ɖe anyigba dzi. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Et la terre était informe. Et les ténèbres couvraient la terre. Ye Yehowa ɖe gbe bena kekeli ne do. Et Dieu a déclaré que la lumière soit. Eye kekeli ne do le wò agbe me. Kekeli ne do le wò agbe me. Kekeli ne do le wò agbe me. Et il a déclaré que la lumière soit. Et la lumière fut. Donc que la lumière soit dans ta vie. Que la lumière soit dans ta vie. Que la lumière soit dans ta vie. Ta eyi ke kekelia do la, Donc dès que la, viviti megakpɔ nɔƒe o. dès que la lumière est venue, les ténèbres ont disparu. Tete Yesu va nɔ anyigba ya dzi eƒe 33.5. Jésus a été sur la terre pendant 33 ans et demi. Ye Biblia be Et la Bible dit, ale ke Mawu si ami kɔkɔe eye ke nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe le Yesu ye wòɖi tsa ye wòtsa wɔ nyuie, wòtu kamewo, yɔ dɔdɔnɔwo, nya gbɔgbɔ vɔ̃ dogoe elabe madzɔkpɔ edzɔ. Et la Bible dit que la manière dont Dieu l'a oint du Saint-Esprit de puissance, et il allait ça et là, faisant le bien, délivrant les gens, chassant les mauvais esprits et guérissant les hommes. Parce que l'impossible s'est produit. Ye ne yi ɖe Luka nyanyuie me la, ta 8 kpukpui 22 la, wobe zã ɖeka ɖe Yesu va nɔ to dzi do gbe ɖe kakakakaka eŋuke ye ŋuke la ye wòyɔ eƒe nusrɔ̃lawo ye wòtia ame 12 le wo dome ye wòyɔ bena apɔstolowo ye wòdɔ wo veveve bena miyi ne miava ɖe gbeƒã bena dziƒo fiaɖuƒe la gogo, ame ɖe sia ɖe ke xɔ se la, woaɖe tso viviti me ava kekeli me. Et dans Luc 6, il est parti prier toute la nuit. Il a choisi 12 apôtres qu'il a appelés avec lui, qu'il a envoyés deux à deux. Allez prêcher que le royaume des cieux est proche. Celui qui acceptera et viendra lui recevoir le salut. Tete le ta 8 kpukpui 90 la me la, wòɖo afi ɖe wòkpɔ bena ao edɔ keke ta ye wògblɔ na wo bena kpɔ ɖa, wokɔ ŋusẽ yi ke le dziƒo kple anyigba katã nam ta la mena ŋusẽ me bena miazɔ le dawo kple ƒliwo kple ŋusẽwo katã dzi eye naneke meli ke awɔ vɔ̃ mi o. Wò ame yi ke axɔ se la, ŋugbedodo ya la ne wɔ dɔ le wò agbe me. Amen. Et il a vu que le travail évoluait. Donc il a dit, toute puissance dans les cieux et sur la terre m'ont été donnée. Et je vous le donne. Et vous marcherez sur les serpents et les scorpions. Et rien, absolument rien ne vous fera du mal. Alors allez dans cette puissance-là. Eye ale ke nusrɔ̃lawo kpɔ bena ame Mawu meme ete ŋu zɔna le atsiaƒu dzi ne kpɔ abolo 50 nɛ la, ame akpe ate ŋu aɖu eɖe agasusɔ dzidzi ɖe dzi. Mawu ka ya ŋukpekpe ka ya ame ɖe ku eɖi ŋkeke 4 wòava yɔ ame kukua wòafɔ anyidzelawo no dogoe ko la woƒe ŋuti kɔ ne bu le sisim le ame ɖe ŋuti ame kasi eƒe awu ŋu ko la eƒe ŋuti kɔ ŋka ya. Et alors, les apôtres se sont dit, mais c'est qui cet homme Dieu? Et ce Dieu homme, il marche sur la mer. Avec cinq pains, il peut nourrir 5000 personnes. Quand les malades le touchent, ils sont guéris. Quand une femme a le sang qui coule, quand elle le touche, elle est guérie. Alors qui est cette personne-là? Qui est ce miracle-là? Nusrɔ̃lawo va be aƒetɔ, aƒetɔ. Et les apôtres ont dit, eh, chef, Seigneur, viens. Mi mele wò nya gɔme sem o. On ne te comprend plus. Nyitsɔ ya mi le tɔ dzi be miatso aƒua ayi ɖe Gadaratɔwo ƒe anyigba dzi, ahom le tutu, aya le ƒoƒo, atsiaƒua dze agbo gake wò la ele alɔ dɔm. Mi wɔ ɖe sia ɖe etsitre ko la be aya zi ɖoɖoe, ahom mia nu eko ame ka gɔ nye sia? Tɔgbi kpɔ yawo. Ayawo. Ame ka gɔ nye sia? Eƒe alo ɖe yawo. le ame ɖeke. Ce Ne soir, kpɔ edu yi ke ƒu me le la, ne kplɔm ɖo la, ade dziwòwu. Elabe megblɔ na wo bena menye nye kple ɖeviwoe le nu ƒom o. Azɔ gbadagbawo ɖe, womenɔ nu wɔm abe togbuiwo o. Ta nyemevo ɖe togbui ɖeke ŋu, nyemevo ɖe mama ɖeke ŋu ava lɔ lala bena madɔe o. Ne etsi megbe ko la, ne medzo le gbɔwò vɔ ye ba. Ce soir, Ale ke ɣeyiɣia le la, nawɔ eme dɔ nenema. Ne magblɔ ame o la, nye ŋutɔ megblɔ ame. Ce soir, je suis venu avec une allure, avec une certaine vitesse, parce que les soldats ne sont pas là. Si quelqu'un est vieux et vieille et qui ne peut pas me suivre, je suis déjà devant. Donc si vous avez intérêt à me suivre, parce que je vous ai dit que je ne suis pas venu parler avec les enfants, mais je suis venu parler avec des hommes matures. Alors suivez-moi. Kakaka wova yɔe be aƒetɔ fia mi gbedodoɖa. Et ils ont fini par l'appeler. Maître, enseigne-nous à prier. Ebe ne mefia mi tsɛ mi mate ŋu adoe ɖa o. Il dit, si je vous enseigne, vous ne pourrez même pas prier. Ta mihiã naɖe. Vous avez besoin de quelque chose. Enu yi ke le dzinye me ko le nuwo wɔm a. Ce qui est sur moi et que j'utilise pour travailler, Luka nyanyui ta 44 kpukpui 48. Luke chapter 24 and verse 49. Luc 29 et verset 49. Ye Luc wogblɔ na wo 24. bena mimegadzo o. Miva lala le dua me va se ɖe esime woado ŋusẽ na mi tso dziƒo. Ke ne ŋusẽ va tso dziƒo la, enu yi wɔm mele la, mia hã miawɔe. Luke 24:49. Luc 24, 49. Eye nye la, madɔ fofonye ƒe ŋugbedodo la ɖe mia dzi. Ke miawo la, minɔ Yerusalem du la me va se ɖe esime woatsɔ ŋusẽ atso dziƒo ado na mi. Ta ŋusẽ ɖe li eyi ke tso na dziƒo va na xɔsetɔ dzi. Ŋusẽ ɖe li eyi ke tso dziƒo va na ame yiwo ke lalana dzi. Ta ame ɖe sia ɖe ke lalana la, ye na bena mía ŋutɔ mi va dzi ha ɖe nɔ kpakpa. Ame siwo lalana Mawu. Nɔvinyewoe. Tete wògblɔ na wo bena ne ŋusẽ va mia dzi la, miaxɔ ŋusẽ eye mianye nye ƒe aɖasefowo le Jerusalem, Judea, Samaria va se ɖe va se ɖe. Donc il a dit, si le Saint-Esprit vient sur vous, vous recevez une puissance et vous serez mes témoins en Judée, Samarie, jusqu'à la fin du monde. Tete wova tu wo ɖokui ɖe xɔ me. Ils se sont enfermés dans une chambre Ŋkeke 10. pendant 10 jours. Le ŋkeke ewolia gbe la. Le 10e jour, Dɔwɔwɔ ta 2, Acts chapter 2, Actes chapitre 2, from verse 1, 2, 3, 4. du verset 1 au verset 4. Enu yi ke na be ezi tɔ le anyigba dzi la, eƒe ŋutinya ƒom mele. Ce qui a fait que la terre tout entière a été bouleversée, c'est de ça que je parle. The event that changed the surface of the earth. Enu dzɔdzɔ ke trɔ anyigba dzi keke ma ebe nyamle gblɔ. And we are in the end time. Emi le mi le ga nuwu game. Bible be le ɣeyiɣi mamlɛ ya me la. La Bible dit dans ces derniers temps, matrɔ nye gbɔgbɔ akɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi. Je déverserai mon esprit sur toutes les chairs. Ta ne ame aɖe le afia. Donc si quelqu'un est ici. Ye ŋutilã le ŋu. Et qu'il a de la chair. Eye ke gbɔgbɔa meva dzi o ko la. Et que l'esprit n'est pas venu sur lui. Ko na amea nenya bena menye ame ye nyo. Donc la personne doit savoir qu'il n'est pas un être humain. Elabe Bible be. Car la Bible a dit. Le ɣeyiɣi mamlɛawo me la. Dans les derniers temps. Matrɔ nye ƒe gbɔgbɔ. Je déverserai mon esprit. Akɔ ɖe. Ŋutilãwo katã. Akɔ ɖe. Ŋutilãwo katã dzi. Sur toutes les chairs. Ta ne ŋutilã le ŋu o. Donc si tu as de la chair. Ye gbɔgbɔ ya meva dzi o la. Et que l'esprit n'est pas venu sur toi. Ame ƒomevi enye la. Le type de personne que tu es. Wò ŋutɔ nàtsɔ. Toi-même tu sais. Ɖekakpuiwo. Jeune homme. Ɖetugbiwo. Jeune fille. Kosiviwo. Et les veuves. Togbiwo. Les vieillards. Mamawo. Les vieillards. Ne mele hatsotso yawo dometɔ ɖeke me o la. Si tu ne fais pas partie de un de ces groupes. Me ɖe ku na nadzo le anyigba dzi elabe ele fu ɖe na mi. Faut quitter la terre parce que tu nous déranges. Gake ne nya be ele hatsotso yawo dometɔ ɖe me la. Si tu es parmi un de ces groupes alors. Eha ya dzi mele la, na dzi kple ada kple gɔmesese. La chanson que je vais chanter, chante-le avec sérieux. Ɖe dzinye. Nye mawe. Ɖe dzinye loo. Adada. Ɖe dzinye. Aƒetɔ, wòe ble. Atsi. Ɖe dzinye loo. Ɖe dzinye loo. O masa. Meɖe kuku nɔ tsitre. Joel ta 2. Kpukpui 22 eyina. Joel chapter 2 from verse 28. Joël chapitre 2 à partir du verset 28. In the next 10 minutes, I finish preaching. Dans les 10 prochaines minutes, j'aurai fini de prêcher. Le nu siawo megbe la, matrɔ nye gbɔgbɔ la akɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi. Matrɔ nye gbɔgbɔ. Akɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi. Matrɔ nye gbɔgbɔ. Akɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi. Ame ke le wa hadzi la, nye kɔna kpe nevi ebena nkae ma le ŋue. Regarde ton voisin et demande-lui: qu'est-ce que tu as sur ton corps? Ebe nkae ma le ŋu. Ebe ŋutilã. Qu'est-ce que tu as sur ton corps? Ebe nkae ma le ŋdzi. Ŋutilã. Comment est-ce qu'il a répondu? Gblẽ be lé be na ɖokuiwò na se nya gblẽ nɛ. Lé be na ɖokuiwò na se nya. Sois éveillé et écoute la parole. Sɔfo xlẽ nua yi dzi lo. Eye miaƒe ŋutsuviwo kple miaƒe nyɔnuviwo agblɔ nya ɖi. Eye. Miaƒe ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo agblɔ nya ɖi. Na amewo ma de me nam hã la, edzi ko yim mele. Eye. Miaƒe ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo agblɔ nya ɖi. Eka me nele. Vos fils et vos filles vont prophétiser. Gbɔdzra yi dzi. Miaƒe amegã ɖeɖiwo aku drɔ̃ewo. Ŋutsuviwo kple nyɔnuviwo, amegã ɖeɖiwo woaku drɔ̃e. Ɛhɛn. Eye miaƒe ɖekakpuiwo akpɔ ŋutegãwo. Ɖekakpuiwo la, woƒe dɔdeasi nye nu ka? Woakpɔ ŋutega. Ye ka ye kpɔ ŋutega kpɔ? C'est quand la dernière fois que tu as eu une vision? Ɖetugbui. Jeune fille. Ɖekakpui. Jeune homme. Ye ka yi ne kpɔ ŋutega kpɔ? C'est quand la dernière fois que tu as eu une vision? Ŋutega kae ne kpɔna? Quel genre de vision tu as? Ye be ye ma na míase nu o. Menye Kristotɔ, menye Kristotɔ. What are your dreams? What are your visions? Edro ke oku nɔ, ŋutega ke okpɔ nɔ. Et puis tu nous déranges que tu es chrétien ou et que tu es chrétienne. Nye me va be ma fɛ kura ame ɖeke zã Je ne ya suis pas venu m'amuser avec quelqu'un ce soir. Ne le alɔ me la. Si tu dors, Na nyɔ. Amen. Réveille-toi. Na nyɔ. Amen. Réveille-toi. Ne nyagblɔɖinya ya la, ne wòaɖi ŋuti o. Amen. Afin que cette prophétie se réalise dans ta vie. Amegã, xlẽ yi nua. Matrɔ nye gbɔgbɔ la akɔ ɖe kluviwo kple kosiwo hã dzi ɣe ma ɣi. Ta ɖeviwo ke le míaƒe aƒe me, kluviwo kple kosiwo hã la, Mawu meɖe ame ɖeke le eme o. Ŋutsuwo, ɖekakpuiwo, ɖetugbiwo, ekosiviwo, kluviwo, ebe ɖe, ɖe, ekpɔ ɖa, mamawo kple togbuiwo. Ta mate ŋu agblɔ nam be yetsi o. Enya ma, mate ŋu, me, ne, ne mekpɔ ŋkume yi ko nèle nu wɔm dɔndɔndɔn la, mekpɔ bena awɔ ame yiwo ke Mawu le nu ƒom le wo ŋu la, ewo la, mele wo me o. Dieu n'a épargné aucune tranche d'âge, du vieillard jusqu'au bébé, du serviteur jusqu'à l'esclave. Dieu a dit tout le monde. Donc tu es dans une, tu ne peux pas me dire aujourd'hui que ton âge fait que tu ne peux pas être utilisé par Dieu. Donc réveille-toi. Ɛhɛn. Eye mana nukunuwo nado ɖe dziƒo ŋu kple anyigba dzi. Na. Dzo kple dzudzɔbabla kɔtɔ. Enyo. Mana nukunuwo adzɔ le dziƒo kple anyigba dzi. Je ferai paraître des prodiges dans les cieux et sur la terre. Enu yi ke ahe nu ma vea. Ce qui va apporter cet événement, Nukunuwo kple dzesiwo le dziƒo kple anyigba dzia. Les prodiges et les signes dans les cieux et sur la terre. Ɖeki blema mɔ safi emɔ yi ke dzi míato enu ma nadzɔ nye bena Mawu gbɔgbɔ. Ele nukunu dzi mua? Tu veux des miracles? Ele amlima dzi mua? Tu veux des prodiges? Safia nye bena. La clé est. Dza dza. Gblɔ amen sesẽ ɖe nanɔ anyi. Dis Amen et assieds-toi. Tete ne yi le dɔwɔwɔ ta ne. Nous allons dans Actes chapitre 4. Tso kpukpui 32. 32 go ye. Acts chapter 4 from verse 32. Acte 4 à partir du verset 32. And the Bible says. Et la Bible dit. Acte 2, verset 32. Sɔfo, sɔfo. Plan, 32. All the believers were one in heart and mind. No one claimed that any of their possessions was their own, but they shared everything they had in common. 33, quick. With great power, with great power, with great power. Nenema Yesu sia la. Mele klalo, megava tɔtɔ mo. With great power. Enye ɖe, when I am moving and you don't follow me, I will leave you. Em le zɔ ye mle kpasa do nya ma gblẽ o ɖe. Listen. Mi se nya. 8 o'clock, we are closing. 20h mi la kpa. Gagny. Gagny mi la kpa. So I must operate within the time and yet still give you the full message. Ndola ɔdɔ le gaƒoƒoa me, vɔ ma sɔ enya kpata sɔ na mi le gaƒoƒoa me. Tala, lé ŋku ɖe ŋunye. Donc regarde-moi. When the Spirit of God is moving, Eye Mawu be gbɔgbɔ le te zɔa. and you don't move with it, Eye wo ŋkpasa eɖo wa. it will leave you behind. Ela ta se wo ɖe megbe. God is no respecter of persons. Dɔwɔwɔtawo kpukpui 34 wobe Mawu ɖi mekpɔ ame ŋkume o. Dieu ne fait acception de personne. Are you getting me? Yes. Wobe be fervent in spirit. Xɔdzo le gbɔgbɔ me. Sois chaleureux, sois fervent dans ton esprit. So when you are a leader, Donc quand tu es eyi kplɔla, the way you behave affects the members. ale ke wòwɔna nu doa ekana si hameviwo dzi. Egbɔ medzina adeɣe o. Un mouton ne fait pas, ne donne pas naissance à un canard. Kpakpahe medzi adɔku o. Un canard ne donne pas naissance à une dinde. So like father, like son. Tel père, tel fils. Ele nya me sa. Est-ce que vous entendez? Give me back the scriptures quickly. Mitrɔ sɔ Mawu nya na mi. With great power. Kple ŋusẽ gã. The apostles continue to testify to the resurrection of the Lord Jesus, and God's grace was so powerfully at work in them. When the Holy Ghost comes upon you, Ye gbɔgbɔ kɔkɔe va dzi wa. you receive power. Wòla xɔ ŋusẽ. And when the power comes, Eye ŋusẽa va. sometimes you don't have to talk. Gaɖo mɔ mu yɛ be aƒo ƒo tsɔtsɔ. Dɔwɔwɔta Acts chapter 5, Acte chapitre 5, from verse 12. à partir du verset 12. Acts 5, 12. Acte 5, 12. When the power came, Ke ŋusẽa va. the apostles were no longer speaking. Apostolo ma ƒona ƒo. When they pass, Yewo va le yi kpo. then the demonstration of the power. Ŋusẽ ɖeɖe ɖe go etɔ dzi. The apostles performed many signs and wonders among the people, as he promised in Joel 2 that I will work wonders in heaven and on earth when the Spirit comes upon you. Ta ne gbɔgbɔ la va dzi wɔ ɖe, Wodo ŋugbe da ɖi bena mawɔ nukunu, mawɔ amlema, mawɔ dzesiwo, dzesi siawo akplɔ ame yiwo ke xɔe se la ɖo. Eye le nye ƒe ŋkɔme la, woanya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe. Woada asi ɖe dɔnɔlawo ƒe dzi, woƒe lãme asẽ. Ezã ya la, ŋusẽ neva ame aɖe dzi. Ezã ya tsi ɖe ɖe ta ya nanya ame aɖe tɔ. Ezã ya Yehowa ƒe ŋkume nyuie neklẽ na ame aɖe. Ezã ya Yehowa nedo awu yeye na ame aɖe. Medo gbe ɖa bena ame ɖe sia ɖe ke le ŋkɔnye sem le kplɔ nye ɖo la, aa, ŋugbedodo ya newɔ dɔ le wò agbe me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. La Bible, la promesse est que quand l'Esprit viendra, oh, quand l'Esprit viendra, il donnera la puissance. Et quand vous aurez la puissance là, vous démontrerez vous serez des témoins de Dieu. Alors, quand la puissance est venue et qu'ils ont démontré la puissance de Dieu, tout le monde sont venus à Jésus-Christ. Alors, la promesse doit s'accomplir dans votre vie. Qu'elle s'accomplisse dans votre vie. Que la puissance vienne dans votre vie. Que la grâce vienne dans votre vie. Que la puissance de Dieu soit démontrée dans votre vie. Amen. And wonders among, and all the believers used to meet together in Solomon's colonnade. And verse 13 says, no one else dare join them, even though they were highly regarded. Ame ɖeke mate ŋu ade ha kple wo. Plus personne ne pouvait s'approcher d'eux. Ta ne gbɔgbɔ la va dziwò ɖe, Quand l'Esprit vient sur toi, gbesala mate ŋu ade ka kple wo. même les enchanteurs ne peuvent pas s'approcher de toi. Adzetɔ mate ŋu ade ha kple wo. Les sorciers ne peuvent pas s'approcher de toi. Bible be no one dare join them. La Bible dit personne n'a osé s'approcher Ta la d'eux. ne medo go ame aɖe le gbɔgblɔm nam bena gbɔgbɔ vɔ̃ le fu ɖe nɛ, adzetɔwo le fu ɖe nɛ la, zi ɖeka ko mekpɔ amea bena ele dɔ lé. Elabe enu yi ke wòdze be neva dzi, the level he has to be so that no one can join him. Are you getting what I'm teaching? Yes. Enu yi ke fia mele ɖe, mele egɔme sem a? Gblɔ be Yehowa ɖo ŋku dzinye. Yehowa ɖo ŋku dzi. Yehowa ɖo ŋku dzinye. Yehowa ɖo ŋku dzinye. Yehowa ye ɖo ŋku dzinye. Yehowa ye ɖo ŋku dzinye. Donc quand je rencontre quelqu'un et que la personne me dit les sorciers le dérangent, les enchanteurs le dérangent, je me rends compte en même temps que la personne n'a pas reçu la puissance de l'Éternel. Le niveau que tu dois avoir afin que les sorciers ne s'approchent pas de toi, tu ne l'as pas. Donc dis, Seigneur, rappelle-toi de moi. Amen. Seigneur, souviens-toi de moi. Amen. Nevertheless, more and more men and women believed in the Lord and were added to their number. Akpa, ne nuawo dzɔ ɖe, dzidzi ɖe dzi, woƒe hame ne dzi ɖe dzi, woƒe dɔ na keke ta, nu yi wɔm ele la, wòakeke ta la, magagblɔ kple nu o. The power on you. Ana be nu ɖe sia ɖe ke wɔm ele la, wòadzi ɖe dzi. Enu ya nenye ame ɖe tɔ zã ya. Amenuveve ya nenye ame ɖe tɔ zã ya. Amen. Amisisi ya nenye ame ɖe tɔ zã ya. Amen. Ame yi ke le ŋkɔnye sem la negblɔ be mexɔe gaxɔe. Mexɔe, mexɔe. Quand la puissance vient sur toi, tu n'as plus besoin de parler avant que ton ministère s'accroisse. Tu n'as plus besoin de parler avant que ton business augmente. Donc que cette grâce soit pour quelqu'un aujourd'hui. Que cette onction vienne sur quelqu'un. Que cette grâce vienne sur quelqu'un. Dis, j'ai reçu et j'ai reçu encore. Le wobe esia ta. Et la Bible dit, à cause de cela, as a result, comme résultat, people brought the sick into the streets and laid them on beds and mats so that at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. And verse 16 declares, crowds, kabatos kabra, amehao, gathered also from the towns around Jerusalem, bringing their sick and those tormented by impure spirit, and all of them were healed. Brothers and sisters, Nɔviŋutsu kple nɔvinyɔnu. Ne nu ya tɔgbi mele dzɔdzɔm le wò agbe me o la, Si ce genre de choses ne se produit pas dans ta vie, gbugbɔ yi wò klo dzi. Retourne sur tes genoux. Gbugbɔ yi ɖe woƒe xɔ gã me. Retourne dans ta chambre. Nava te kple gbe ɖewo tɔgbi ɖo ɖa. Et commence à faire certains types de prières. Namanɔ bebe abe dziƒo lifi. Namanɔ bibi. Namanɔ sisi. Namanɔ manɔ bebe abe dziƒo lifi gbɔgbɔ. Adoska. Edze be, then the high priest and all his associates, who were members of the party of the seas, were filled with jealousy. Ne Mawu ƒe gbɔgbɔ va dziwò. Quand l'Esprit de Dieu vient sur toi, Edze be nava zu nukikli. Il faut que tu deviennes une envie, Nava zu ŋuʋaʋã na amewo. Une jalousie pour quelqu'un, pour les gens. If you are not in this level, Si tu n'es pas à ce niveau, on va nous doper. Eye ke amewo anɔ anyi kpoa ava zu woƒe dzeɖoɖo. Sista ya mi mesena eƒe nu gɔme o. Aƒetɔ ya mesena nu gɔme o. Mawu ƒe ame ya mesena nu gɔme o. Ekema la gbɔgbɔ ma ƒe ŋugbe ke wodo la mekpɔ va dziwò haɖeke o. Gake zã ya meva abe ame dɔdɔ ene. Ye mele gbe dom ɖa bena ŋusẽ ya netu agbogbo ɖe dziwò. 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 Ŋusẽ ya nenye ame ɖe tɔ loo. Si tu ne deviens pas le sujet de conversation des gens, cette jeune fille, ce jeune homme, cet homme de Dieu, qu'est-ce qu'il a? Ça veut dire que cette puissance n'est pas encore arrivée sur toi. Je prie en tant qu'homme de Dieu, envoyé du Saint-Esprit, envoyé de Dieu, que cette puissance descende sur toi. Amen. Que cette puissance descende sur toi. Amen. Que cette puissance descende. Masaka barababa la baba yaka braka sataka brasete yeke bere baba rababa ruada yaka brasotoko yeke belelelebe wasuda kapa braka sotoko yandari sokorombo sataka brika lele yakarandore de brasatala yaka brasotoko yela lorandara brasaka walaka brasotoko wasinu dɔwo kafu wo Mawu dɔlawo wosi bawo. Ame kɔkɔewo. Hallelujah. Masa. Ame kɔkɔewo. Meva be magblɔ na mi bena ŋusẽ ɖe le Mawu me. Je suis venu vous déclarer qu'il y a une puissance en Dieu. Ame kɔkɔewo. Ame kɔkɔewo. Wodzi ame o. Fifi la yi la. Maintenant, Míaƒe nutowo me le Ghana kple Ho vevietɔ la, ame sia ame nya bena eŋkɔnya yi bena megbe be manɔ abe wɔ ene. Ŋkɔnya ye ma. Megbe be Manɔ abe wò ene. I refuse to be like you. Dans le Ghana, à Ho, tout le monde sait qu'aujourd'hui mon nom, c'est Je refuse d'être comme toi. C'est mon nouveau nom. De le français mais. Je refuse d'être comme toi. C'est mon nom. Gblẽ na wo no gblẽ. J'ai dit, répétez après moi. Je refuse d'être comme toi. Si, mais- Répétez plus fort. Je refuse d'être comme toi. Mi me se français tsɛ o hafi mi le fu ɖe nam. Gblẽ bena megbe be manɔ abe wɔ ene. Gblẽ gblẽ da megbe be manɔ abe wɔ ene. Dis-le. Megbe be manɔ abe wɔ ene la. Anda. Now, do anglais. I refuse to be like you. I refuse to be like you. Do anglais. Ah. I refuse to be like you. Gblẽ gblẽ da. I refuse to be like you. Now, kpɔ nane ɖa. Maintenant, regardez quelque chose. Dɔwɔwɔ ta 28 nyi Acts chapter 28. Acte chapitre 28. Nɔ anyi ne ma dzo. Elabe Asseyez-vous. eya nye Mawu nya kpukpui ke yɔ mele kome kpã. C'est le dernier verset que j'appelle, que je nomme. Nye la nye mele gɔme sem eye nye ma se gɔme kpɛ ase gɔme tsɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe va ame ɖewo dzi ye woƒe vɔvɔli yɔ dɔ ame ɖewo kɔ takuvi kawo ŋu wo hayahaya ye kɔme be gbɔgbɔ ma ke le menye kɔa naneke mele dzɔdzɔm o ko manɔ yiyim bena menye Mawu ƒe ame. I refuse. I refuse. I refuse. Megbe, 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 megbe. Alléluia. Je ne comprends pas. Je ne comprenais pas. Et je ne comprendrai pas. Comment est-ce que l'Esprit de Dieu est venu sur des gens? Ils marchent. L'ombre soigne des malades. On prend des mouchoirs pour les toucher et les gens sont guéris. Et moi, je dis que j'ai le même esprit en moi et rien de tout cela se passe. Je refuse, je refuse, je refuse et je refuse. Listen. Aƒenɔ nye ya le afia. Voici ma femme. Takuvi. Mouchoir. Ame ɖe ɖu fe abe miliɔn 500 kple dzifɔ. Il y a quelqu'un qui s'est endetté de plus de 100 millions. Ye wòva gbɔnye. Il est venu me voir. Papa, Père, meɖu fe. je suis endetté. Ebe David, ebe leke. Et j'ai dit, David, Menya, nye la, menya be Yesue nye nye ɖe. O menya, menya, o menya. I know. Yes, I know. I know that Jesus is my Savior. I know. I know. I know. Yo, trɔ yi ɖe Tema. Et il est reparti à Théma. Yo be aƒenɔ nye. Et il a dit à sa femme, Mía fofo la egblẽ. Notre papa là, il est devenu déréglé. Egblẽ. Il est déréglé. Nye me va gblɔ nɛ bena menyi fe la. Ba takuvi wòkɔ nam. Je lui ai dit que je suis endetté. Regarde ce qu'il m'a donné. Un mouchoir. Zi ɖeka. En même temps, Ye ko egbe do tso takuvia me. Une voix est sortie du mouchoir. Ame yi ke le woƒe ga fim la. Celui qui te vole, Mafia o. je te le montre. Yo ti kpɔ. Et il a sauté. Ye srɔ̃ be. Hey! Et sa femme a dit, hé, Ela ɖaba dze. tu commences à devenir fou. Esrɔ̃ nye. Ma chérie, mon chéri, Ela ɖaba dze. tu commences à devenir fou. Wòva nɔ xɔ me. Il s'est enfermé dans la chambre. Ebe o enua ɖi edrɔ̃ yea. Il dit, ah, je suis en train de rêver ou quoi? Ye ko takuvia be ela nye drɔ̃ ye o. Be nye drɔ̃ ye o. Akpe. Et le mouchoir a répondu. Attendez. Le mouchoir a répondu. Que tu rêves ou pas, tu vas voir. Mawu ƒe vɔsamlekpui dzi mele. Je me tiens sur l'autel de Dieu. Nye ma tɔ ava da alakpa na o. Je ne peux pas venir vous mentir. I know what I'm talking about. Je sais de quoi je vous parle. Meɖe kpɔ. Yesu, Meɖe kpɔ lo. Xɔnametɔ, xɔnametɔ, xɔnametɔ. Yesu nye xɔnametɔ. Meɖe kpɔ lo. Se. Écoutez, Enu mamlɛ ke dzɔ nye bena. La dernière chose qui s'est passée est que, Be o Mawu ewoe le nu ƒom na ma. Il dit, ah Dieu, c'est toi qui me parles. Ye be mekpɔ naneke teƒe kpɔ. Tu n'as jamais rien vu. Elabe enubabla ɖe yi ke le nye kpakple Mawu dome la. Une alliance qu'il y a entre moi et Dieu. Mawu gblɔ nam be. Dieu m'a dit. Mele nane wɔ ge to wò asi dzi la. Je ferai des choses à travers toi Ne amewo se la. que les gens vont entendre. Aɖi ɖe woƒe to me zie. Ils seront étonnés. Amenuveve ya ne va ame aɖe dzi. Amen. Amenuveve ya ne va ame aɖe dzi. Amen. Amenuveve ya ne va ame aɖe dzi. Amen. Que cette grâce vienne sur Alléluia. quelqu'un. Que cette grâce vienne sur quelqu'un. Que cette grâce vienne sur quelqu'un. Nubabla velia enye be La deuxième alliance, mele nane wɔ ge le ame yiwo dome nele eye enu yi ke nye mewɔ kpɔ le anyigba ɖeke dzi kpɔ o la, mawɔe na amewo nu anya bena enye Yehowa meli kpli wò. Je ferai des choses parmi lesquelles tu te trouves, et tout le monde entendra des choses que je n'ai jamais faites, et tout le monde saura que moi, l'Éternel, je suis avec toi. Amen. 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 Kɔsiɖagbe ɖo. Le dimanche, Eva gbɔnye fiɖagbe. il est venu chez moi le So vendredi. from that Friday, Depuis le vendredi, wo kple takuvi le dze ɖom. Il a des conversations avec son mouchoir. 7 days. Pendant 7 jours, il parle avec son mouchoir. Ne ƒo nu ko takuvi ɖo ŋu nɛ. Quand il parle, le mouchoir lui répond. Ye kɔsiɖagbe ɖo ko la. Le dimanche est venu. Ebe nu ka ma wɔ? Et il a demandé au mouchoir, que veux-tu que je fasse? Ko takuvia gblɔ nɛ bena. Et le mouchoir lui dit, Dzra ɖo na gblɔ na wo be yeyina ɖe church. Na to xɔ megbe na va ge ɖe xɔ me. Habille-toi, dis-leur que tu vas à l'église, passe par derrière et viens te cacher dans la chambre. Mafia wò ame yi ke le ga fi. Je vais te montrer celui qui vole ton argent. Wodzra ɖo dress kla srɔ̃ kple viawo be yedzo yi church. Esrɔ̃ hã wodzo yi church ye wogbugbɔ trɔ va ge ɖe xɔ me. Il a fait ainsi, il s'est habillé, il a averti qu'il allait à l'église. Sa femme et ses enfants aussi sont partis à l'église. Et il est passé par derrière, il est revenu. Abe miniti 5. 5 minutes après, Ye ko se bena ame ɖe de safi ʋɔtrua me. et il a entendu le bruit d'une clé dans la serrure. Ye ko vɔvɔ̃ dze dzi. Et lui-même, il a eu peur. Elabe ame ma la ele klifui. Parce qu'il est mince, la personne est mince, elle est chétive. Matresse ɖe le ƒe xɔme ta la, eva le matresse megbe ye wòbe ɖe matresse megbe matresse le Il y a un eklia. Il y a un matelas dans sa chambre et il s'est caché derrière le matelas. Ye ko amea ʋu xɔ. Et le voleur a ouvert la porte. Kasia wòakpɔ la. Le temps qu'il voit Ya ŋutɔ nɔvi yi ke wòkpa kple le dɔ wɔm la. son propre frère avec lequel il travaille, Ye wòtsɔ safi de drawer me wòʋu drawer afi yi ke wodena ga ɖo. Et il a mis la clé dans la caisse et il a fait sortir la caisse. Ye wòtutu matresse. Et le monsieur a poussé le matelas. Mele o. Je t'ai attrapé. Ale yi ke nɔvia bɔbɔ la. La manière dont son frère s'est abaissé pour voler, Etsi nenema. il est resté bloqué comme ça. Mele o. Je t'ai attrapé. Ke fia be ewoe le ganye fia. Donc c'est toi qui me voles depuis tout ce temps. Ye wò be ee. Et il a dit oui. Etsi nenema. La position dans laquelle il était, il est resté dans la même position. Wòdo le xɔ me. Le monsieur est sorti. Safi yi ke wòko ʋu xɔ la. La clé que le voleur a utilisée, Wòtsɔ safia do xɔ megbe tui. le monsieur a enfermé le voleur dans la chambre. Yi ɖe police station. Il est parti au commissariat, Va kplɔ polisiwo vɛ. venu chercher les policiers. Woʋu xɔ. On a ouvert la porte. Ale yi ke wòtsi la. La position dans laquelle Nenema ko wòtsi. Ah, amen. La position dans laquelle le voleur était, il est resté dans la même position. Polisiwo va kasi ŋu. Les policiers sont venus le toucher d'abord, Hey, hey, hey. avant qu'il revienne à lui. Ewoe le fiafia. C'est toi qui voles? Wo be ee. Il dit oui. Metu xɔ le afi. J'ai construit ici. Meƒle anyigba le afi. J'ai acheté un terrain ici. Meʋu fiasɔ mefe le afi. J'ai ouvert deux boutiques ici. Nɔviwò ƒe ga. Avec l'argent de ton Wo be frère. ee. Il a dit oui. Heya gblɔ mele la. C'est de ce que je dis là. Nɔvia ƒle tikiti nɛ bena ne yi ɖe yevuwo de ne va nɔ dɔ wɔm ne wòakɔ ga vɛ ne woava akɔ xefe. Pendant ce temps, son propre frère achetait un billet d'avion pour lui. Pour qu'il aille en Europe, il fallait travailler et envoyer de l'argent. Mais il le voulait quand même. Nu ka ta mewɔ nu ma ɖo? Pourquoi est-ce que j'ai fait ceci? Ale kɔ kple nɔvia le ne megblɔ nɛ be nɔviwoe le fifi la. Maxɔe se. La manière dont il est avec son frère, si papa lui disait, c'est ton propre frère qui te vole, il ne va pas croire. Eyi dɔme. Il allait au travail. Wògbɔna. En revenant, Ye ko tafia gblɔ nɛ bena. et le mouchard lui a dit, Eʋu ma ke le megbe o la. la voiture qui est derrière toi, Adzodalawoe. ce sont des brigands, des braqueurs. Ta wole di be ne wova wue. Ils veulent te tuer. Ta ku speed. Alors, accélère Na dze to ɖusi me. et tourne à droite. Wòkpɔ mirror me, wòkpɔ be amewo gbɔna le motorway dzi. Il a regardé le rétroviseur et il a vu que les gens arrivaient. Au coup sur speed. l'autoroute. Il a accéléré Ye wòtso me le ɖusi me. et il a tourné à droite. Fiafiwo dze to ŋu ƒia. Et les voleurs sont passés en même temps. Pia, For one week. Pendant une semaine, Wo kple takuvi nɔ nu ƒom. Lui et le mouchoir parlaient. Eya enye kplɔ Yehowa ye. Esia ta ezã ya. C'est pour cela ce soir, Afi ka xlẽm mi le dɔwɔwɔ ta 22 nyia. Là où nous trouvons Acte 28, Eyi ke woɖi le ʋukpo yi dzi eye ke yɔ ʋukpoa be Malta la. Quand ils sont descendus, arrivés sur l'île qu'on appelle Malte, The islanders show us unusual kindness. They built a fire and welcomed all us up because it was raining and cold. When the anointing is upon you, et Amisisia le dit, wa, afi sia afi ke nàɖo ɖe, partout où tu iras, amewo awɔ nyuie na wò. Les gens te feront du bien. Manɔ nu bia anɔ yiyi o. Tu ne vas pas commander, tu ne vas pas mendier. Ŋusẽ ya ne wɔ dɔ le wò agbe me. Mais cette puissance agit dans ta vie. Tete naɖe dzɔ. En même temps, quelque chose s'est passé. Eyi ke wòfɔ nake be yeakɔkɔ ɖe dzoa me la, Quand il a pris les branches de bois pour mettre le feu, eda dogo tso nakea me ye wòblɛ pasi ŋu. Le serpent est sorti et s'est enroulé sur son bras. Listen. Écoutez. When the islanders saw the snake hanging from his hand, they said to each other, "This man must be a murderer. For though he escaped from the sea, the goodness justice has not allowed him to live." And the Bible declares, but Paul shook the snake off into the fire and suffered no effect. Because Odo Ngbebena, ne mi nunu wa me ha la, mele mia sige o. La promesse est que même quand vous buvez un venin, il ne vous fera rien. Now, the people expected him to swell up and suddenly fall dead. But after waiting a long time and seeing nothing unusual happen to him, they changed their minds and said he was a god. Eyi ke eƒukpodzitɔwo le kpɔ bena eɖa ma tɔgbi meɖu ame wònɔ agbe o ta la, Biblia be wole kpɔ be ele tete ge amudzanyeku, wole kpɔ be ate amudzanyeku. Enu yi ke dzɔ ɖe dziwò la, amewo nya bena anɔ aɖi aku. Dɔléle yi ke lém ele la, amewo nya bena dɔlélea ele wu ge. Efegba la, amewo le bu be ayi ɖe gaxɔ me. Ale yi ke wò dɔwɔna gblẽ la, amewo bu be nenema ko natsi. Gake Biblia be eyi ke wole ŋku lém ɖe ŋu, le ŋku lém ɖe ŋu, le ŋku lém ɖe ŋu, le ŋku lém ɖe ŋu, eye wokpɔ be naneke mele dzɔdzɔm la, wotrɔ woƒe susu ye wogblɔ bena Mawu aɖee. Esia nenye wò aɖasiɖiɖi. Esia nenye wò aɖasiɖiɖi. Esia nenye wò aɖasiɖiɖi. May people change their mind because of what they will see happening in your life. Amewo be susu ne trɔ ne nu ke tsi wokpɔ dzɔ le woabe agbe mea. Donc, quand la vipère a mordu Paul, tout le monde s'attendait à ce que Paul meure. Il s'attendait à ce qu'il s'enfle et qu'il tombe. Mais il regardait, il regardait, il Vegbea be regardait. Ke woawo la wole mɔ kpɔm nɛ bena ate alo adze anyi aku enumake eye esi wole lalam ʋuu eye wokpɔ bena naneke mewɔe o la, wotrɔ woƒe tamesusuwo hegblɔ bena Mawu aɖee. Amewo kpɔ bena ele tete ge agudze anyi aku gake wokpɔe bena ao metsri ku nye ya metsri ku nye ya ame ya la evɔ̃ meɖu edzi o dzokpata meɖu nɛ o. Biblia bena wotrɔ nenema amewo atrɔ susu le ŋu nenema amewo atrɔ susu ɖe ŋu o nenema amewo atrɔ susu ɖe ŋu o medo gbe ɖa bena aya ɖe sia ɖe ke le ƒoƒom le wò agbe me la aya nu ava yi ewo la akpɔtɔ anɔ anyi medo gbe ɖa bena ahom ɖe sia ɖe ke le tutum le wò agbe me la ahom la ava yi ewo la akpɔtɔ anɔ anyi medo gbe ɖa bena ɖoɖo ɖe sia ɖe ke wowɔ ɖe ŋuwò la ɖoɖo azu yaka agazu yi ɖe dzi gake wo la akpɔtɔ anɔ anyi medo gbe ɖa bena asi ɖe sia ɖe ke wofia wò la asi la adze ti gake wo la anɔ dedie le medo gbe ɖa bena eʋe ɖe sia ɖe ke woɖe na wò la woawo ŋutɔ woatsi ʋea me ewo la adzo. Medo gbe na wò be Yehowa aɖo kplɔ na wò le wò ketɔwo ƒe ŋkume. Eɖem tso ƒe goglo la me. Atsɔm da ɖe aʋakpakpa la dzi. Alléluia. Mebe eɖem tso ƒe goglo la me. Alléluia. Ah, da, da, da. Kafuawo. Kafuawo, ka. Maji kafuaka. Elabena eɖem tso. Alléluia. Ah, da, da, da. Eƒe nyawo ɖe nye dzi me ke. Alléluia. Those following online, those watching, Amewo ko le kpasa mía ɖo to kamo internet dzia. My question, it is ace. When you sit down, I'm not going to tell you to stand. Ganyi ƒo vɔ. Ŋdzabiɔ mi ŋdɔbiɔ ɖe. Emi na ya nye ŋgba kpasa mía ɖo. Elabe mekpã vɔ ya. J'ai déjà fini. Enya nye be. La vérité est que ne Mawu metrɔ na o. Si Dieu ne change pas. Ye gbɔgbɔ ma ke nɔ Paul awo dzi. Et l'esprit qui était sur Paul. It is the same spirit. Et que c'est le même esprit. Gbɔgbɔ ma ke. C'est le même esprit. Ye le mía dzi ɖe. Qui est sur nous. Gbɔgbɔ ma ke. Le même esprit. Ye le mía dzi ɖe. Se trouve sur nous. Míaƒe ɖasiɖiɖiwo ɖe. Yiwo ɖe. Où sont nos témoignages? Où sont nos miracles? Où sont nos prodiges? Où sont nos signes? Marko ta 8. Marc 16. Kpukpui 98 kple 20lia. Verset 19 et 20. Mark 16, 19, 20. After the Lord Jesus has spoken to them, he was taken up into heaven and he sat at the right hand of God. Eye ko ƒo nu kple wo la, wotsɔe yi ɖe dziƒo wòva bɔbɔ ɖe Mawu ƒe nuɖusi me. Après leur avoir parlé, il a été enlevé au ciel et il s'est assis à la droite de Dieu. Then, alors, the disciples went out and preached everywhere. Apostolo wodo go wova gblɔ Mawu nya le afi sia afi. And the Lord worked with them. Aƒetɔ wɔ dɔ kple wo. Confirming his word by the signs that accompany it. Edo kpe nya dzi kple nukunu ke kpasa wa do. So when you receive the Spirit, Ye wòxɔ gbɔgbɔa vɔa. and you go out to preach, Ye wòdo odo be agblɔ nya. and you go out to teach, Odo be afia nua. you must have signs, wonders, confirmation of the word you are preaching. Ne do va yi ɖe Mawu ƒe dɔwɔƒe ko la, edze be woƒe nyagbɔgblɔwo la, dzesi kple nukunu nawɔ nu ka? Awɔ nu ka? Enu ya ko mi mele dzidzim o. When you just preach raw message and nothing happens, next time ne yɔ kpekpe la, ame ɖeke mava Ne o. wole gblɔ Mawu nya gbalo, ye ŋɖe kpem le dzɔ ɖe, gaƒoƒo bubu me ame ɖeke ŋgba va kpekpea me ke o. Enu ma yina bena ne amewo va tsɛtsi gbe, etsɔ magava o. Elabe wova ɖe agba yi ke le wo dzi la, wogatsɔ agba kɔ yi aƒe me. Elabe C'est pour cela que les gens viennent à l'église aujourd'hui, demain ne viennent pas. Parce que le fardeau avec lequel ils sont venus, ils sont repartis avec le même fardeau. Yena be Kristotɔwo le tsatsa. C'est pour ça que les chrétiens se promènent ça et là. Wotso le afi, woyi afia. Ils vont ici et là, partout, n'importe où. Esi Aƒetɔ la ƒo nu na wo vɔ megbe la, wokɔe te yi dziƒo eye wowɔ bɔbɔ nɔ anyi ɖe Mawu ƒe nuɖusi me. Ke woamawo yi ɖagblɔe nya la fia le afi sia afi eye Aƒetɔ la le dɔ wɔm kpli wo le ŋusẽ dom nya la. To dzesi siwo kpe ɖe wo ŋu la me, Aƒetɔ la le ŋusẽ dom nya. L'Éternel mettait To la puissance dans la parole. dzesi siwo wòwɔ kpe ɖe wo ŋu la me. So when you are anointed and you are sent, Ye wosi ami na wo, ye wodɔ woa. Ezã ya, Cette nuit, nya yi ke wodɔm be mava gblɔ na wò bena, ce qu'on m'a envoyé vous dire, me kae le klalo bena qui est prêt, afi sia afi yi ke wòayi, peu importe l'endroit où il ira, dzesi kple nukunu nekplɔe ɖo. Les signes et les prodiges le suivront. Qui est prêt? That this message is like a commissioning, it is like impartation. Eh, Mawu nya ɖe si gbe dɔdɔ nene, wole dɔ mi, wole sɔ dɔ sɔ da si na mi ye. Ta ame yiwo ke le klalo Ceux qui sont prêts, be afi sia afi ke woato, que peu importe l'endroit où ils se trouvent, où ils passent, amewo ƒe vɔvɔ li. L'ombre des gens, Takuviwoe. Les mouchoirs, Gakpa mate ŋu atu ame ɖe me o. La prison est incapable d'enfermer quelqu'un. La prison. Amewo va zu nukpekpe, mate ŋu awɔ naneke wo wòanyo. Les gens sont devenus des mystérieux, des miracles. On ne peut rien leur faire. Et puis ça va réussir. Ezã ya, Cette nuit, mele kuku ɖe na Gbɔgbɔ Kɔkɔe be je demande pardon au Saint-Esprit. nenye ame ɖeka pɛ Même si c'est qu'une seule personne ye se nye ƒe nya ya gɔme. qui a compris ce message, Ame ɖeka une seule personne, ye wòle klalo be et qu'il est prêt. Aƒetɔ, Seigneur, kɔ mewɔ nu si ke nèlɔ̃. Prends-moi, fais ce que tu veux avec moi. Meko ɖokuinye sa vɔ na wò be Je te donne, je me donne en sacrifice. afi sia afi kple nu ɖe sia ɖe ke nèdzi la, kɔm kɔwɔe. Partout où tu veux que j'aille, et ce que tu veux m'utiliser à faire, fais-le. Nye afia vava la, eɖe vi ale gbegbe. Afin que ma venue ici soit bénéfique. Ta mele bia tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe si be Donc je demande au Saint-Esprit. mi mate ŋu anɔ anyi alea ava nɔ kpekpem ayi agbɔ ayi agbɔ míaƒe aƒelikawo woanɔ mía kpɔm ko, míaƒe dɔmetɔwo woanɔ mía kpɔm ko eye mí kpakple wo la vovototo ɖeke mele mía dome o. Leke ne mi gblɔ nya la woawɔ axɔe ase. On ne peut pas venir à l'église, aller revenir, et nos voisins, et au travail, rien ne se passe. On est là, on est au même niveau qu'eux. Les choses qui leur arrivent, nous arrivent. Voilà la différence. Comment est-ce qu'on peut prêcher et ils vont recevoir notre parole? Afi ke mi le le STT me la, Là où nous nous trouvons dans notre résidence, dans notre cité au Ghana, ne woyɔ míaƒe ŋkɔ la, quand on dit le nom Piassa, ɖevi akɔ va ƒe me. Et même un enfant va t'amener chez moi à la maison. Ame sia ame nya be Mawu ƒe amewo míenye. Tout le monde sait que je suis un homme de Dieu. They all know. Eux tous ils savent. Mi megblɔ na ame ɖeke o. On a dit ça à personne, Gake wonya. mais ils savent. On n'a pas fait de Ta publicité. na gba te ɖe ame sia ame dzi, aƒea me koe. Donc quand quelqu'un a un fardeau et que c'est lourd, il vient chez nous à la Nu maison. ka ta anɔ Mawu subɔm ewo la, ame ɖeke menya wo o. Nu ka ta? Pourquoi est-ce que toi tu vas adorer Dieu et personne ne te connaît dans Ye ton ko quartier? etsu ko eɖu nu ɖi ƒo ko mlɔ anyi. Tu manges, tu es rassasié, puis tu Ŋukpe dors. ŋukpe nya ya. C'est une honte. Manger, dormir, c'est une honte. What is that? Nke nyuɔ. Mele gbe do ɖa. Je dis, Nyitsɔ Mawu gblɔ na Moïse be, la dernière fois, Dieu a dit à Moïse, yɔ ame 70. Appelle 70 anciens. Be gbɔgbɔ yi ke le dziwò ɖi. Et l'esprit qui est sur toi, Ma ɖeɖe akɔ ɖe wo dzi. je vais enlever une part et le déposer sur eux. Ne woakpe ɖe ŋuwò atsɔ dukɔwo ƒe agba. Afin qu'ils t'aident à prendre le fardeau du peuple. So the anointing is to help people carry burdens. Donc, amisisi kpe ɖe ame tsi be woadro agba le amewo dzi. Yes. Amisisi be dɔ wa. Eya ta Isaiah 10:27, ɔbɛ because of the anointing the yoke shall be broken. Kɔku amisisi ata la kɔkuti la awɔ nu ka agba. Ta amisisi ava bena wòanɔ kɔkutiwo nu ka awɔm anɔ gbam. Ye ko mi be gbɔgbɔ koe le mía dzi koko kɔkuti kpɔtɔ gale mía dzi. Mi mele mía ɖokuiwo blem oa? Esaïe 10, verset dit que à cause de l'onction, les jougs seront brisés. Maintenant, vous dites que vous avez l'onction, mais vous avez toujours les jougs. Quels sont Gbɔgbɔ kɔkɔe va. Gbɔgbɔ kɔkɔe va. Gbɔgbɔ kɔkɔe va. Awo va, awo va. Alléluia. Gbɔgbɔ kɔkɔe va. Miedze klo. Miesu. Midzi Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Mina miadzi Yahweh. Dzi Yahweh. Le gota. Dehors. Le fli dzi online, people watching us from afar in the room. Ame yiwo ke dzi be yewoako ɖokui ah. Dehors, sur Internet, partout, ceux qui veulent se donner. Oh. Ezekiel 22:30. Ebe de, I look for a man. Medi ame aɖe. Je cherche quelqu'un. Ézéchiel 22, 40. Je cherche quelqu'un. Medi ame aɖe. Je cherche quelqu'un. Ko amewo meli oa? Est-ce qu'il y a personne? Hafi Mawu le gbɔgblɔm be yedi ame aɖea? Et Dieu cherche quelqu'un. Il y a des gens, mais Dieu dit quand même qu'il cherche quelqu'un. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit. Ne nyɔnu aɖe le afia. Si une femme est ici. Ne ŋutsu aɖe le afia. Si un homme est ici. Ne ɖekakpui aɖe le afia. Si un jeune homme est ici. Ne ɖetugbui aɖe le afia. Si une jeune fille est ici. Eyi ke le klalo bena. Qui est prête. Oh. Na yi to yi dzi natrɔ dukɔwo ƒe ŋutinya, trɔ aƒeme ƒe ŋutinya ɖi. Tu vas l'utiliser pour changer le destin des nations, des gens. Le woƒe ŋusẽ me. Dans ta puissance. Kplɔ ame do le amewo me bɔkɔɔ kɔ va ŋgɔgbe afia. Fais-le sortir parmi les gens doucement et amène-le devant. Gbɔgbɔ kɔkɔe ewoe akplɔ ame do bɔkɔɔ kɔ vɛ. Saint-Esprit, fais-le sortir doucement. Edzi ke le klalo. Le cœur qui est prêt. Luʋɔ yi ke woƒe ŋutiti kɔ ele wum. L'âme qui a soif de toi. Jesus. Jésus. Jesus. Jesus. Jésus. Jesus. Jésus. Jesus. Jésus. Jesus. Jésus. Vudu siwo kura le adegbe ƒom le lɔri mɔ dzi, ada akɔta da ɖi, agba afɔkpadodo, mekpe aŋu na wo o. Les féticheurs et les féticheuses, laisse-les en l'air. Nu-pieds, elles marchent devant la route, sur la route, elles n'ont même pas honte. Ye ko Mawu le ame dim ko mele kpɔkpɔ o. Et Dieu cherche quelqu'un et ne trouve personne. Pourquoi? Jesus. Jésus. Yahweh. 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 Mi je klo. Tout lien qui te retient. Les liens du monde. Les désirs malsains. Les liens des désirs malsains. Les liens du malin. Dieu te cherche et ne te trouve pas. Les liens se coupent. Les liens se coupent. Les liens se coupent. Les liens se coupent. Sors du lien. Saint-Esprit, fais-les sortir. Saint-Esprit, fais-les sortir. Saint-Esprit. Jesus. Jésus. Jesus. Jésus. Et combien de church me yɔ kple dɔnɔwo sɔŋ. Et nos églises sont remplies de malades. Remplies de malades. Vɔ Yesu nye dɔyɔla. Mais le Seigneur Jésus est un guérisseur. Yahweh. Yahweh. Miedze klo. Miesiba, miesiba. Game meli o. On n'a pas assez de temps. Maɖe kuku na apɔstol aɖe dze be abe mía fofo yi ke va srã mi kpɔ ene. Je vais demander à l'apôtre Adédé, en tant que père qui est venu nous visiter, Ne ame yiwo ke Kristo kasi miawo kple ame yi ɖe sia ɖe ke wòdzro la. Ceux que le Seigneur Jésus a touchés et tous ceux qui ont le désir Ezã ya. cette nuit, Yehowa ne va srã mi kpɔ. que le Seigneur vienne nous visiter. Ŋutikɔkɔe wana Mawu le dziƒoƒo. Ye ŋutifafa va anyi. Amen. Hallelujah. Amen. Edzi ŋɔ ale gbegbe. Tu es terrible à un point. Eyi nètɔ gbemagbe la dzidzi ƒo dukɔwo. Quand tu t'es tenu ce jour-là, les gens ont eu peur. Etowo ŋe dze me. Les montagnes se sont effondrées. Atsiaƒu kpɔ wò egbugbɔ ɖe megbe. La mer est reculée devant toi. Ame ke woatsɔ wò asɔ kpli. Qui peut se comparer à toi? Ɖeke meli o. Personne. Le dzidzimewo katã me ɖeke meli o. Dans toutes les générations, il y a Mawue personne. nènye. Tu es Dieu. Elɔ̃ be yeanɔ anyigoe míenyi me. Tu as accepté d'habiter en nous. Ege ɖe ŋutilãwo me wòtrɔ ya. Tu es rentré dans la chair aujourd'hui. Etsɔ wɔ amlima. Tu les as utilisés comme miracle. Elabe wòe le wo me. Parce que c'est toi qui es en eux. Ewòe ge ɖe wo me. C'est toi qui es entré en eux. Akpe na wò ɖe dɔ gã yiwo nèwɔ ta. Merci pour les grandes œuvres que tu as faites. Azɔ nu yiwo nètsɔ de mía me la, Maintenant, ce que tu as mis en nous, na nuawo nedo ŋutilã. fait que les choses se Na réalisent. nuawo neɖe wo ɖe go. Qu'ils se réalisent. Nuawo neɖe wo ɖokuiwo fia. Qu'ils montent, qu'ils se Ne montent. dukɔa nanye be vava nège ɖe mía me. Que tout le monde sache que c'est toi qui es en nous. Akpe na wò be nèwɔ dɔ. Merci pour ton Akpe œuvre. na be nèzã wò dɔla wòtrɔ ya. Merci d'avoir utilisé ton Ŋusẽ yi serviteur. nèɖe le mea, agatsɔ eƒe akpa alɔfa alɔfawo de me. La puissance que tu as enlevée de lui, remets-lui fois 100. Be etsɔ ne míegado goa, Pour que demain, quand nous nous rencontrons, míakpɔ wò Mawu ƒe alɔ ƒe ŋusẽ dɔwɔwɔ le edzi. nous puissions voir encore la puissance de ta main sur lui. Míbia míxɔe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nous l'avons demandé et reçu dans le nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Hallelujah. Oh. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Adade. Amen. Hallelujah. Game meli o. Mikpe ɖe wo ŋuti kaba kaba kaba. On n'a pas assez de temps. Aidez-les, s'il vous plaît. Aidez-les. Ne miakɔ miaƒe vɔsa kɔ vɛ ne miadzo. Apportez vos offrandes et on va partir. Les offrandes. Miakɔ miaƒe vɔsa kɔ vɛ kaba kaba Apportez kaba. vos offrandes. Enyo eƒe lɔlɔ eli ɖa. Mina miatso. Enyo eƒe lɔlɔ eli ɖa. Levons-nous. Enyo. Yehowa nyo. Enyo pẹlọlọ elida. Yehowa nyo. Enyo. Enyo. Yehowa nyo. Yeah. Enyo pẹlọlọ elida. Hallelujah. Enyo pẹlọlọ elida. Hallelujah. Enyo. Pẹlọlọ elida. Elolo ni o. Enyo. Yehowa nyo. Enyo pẹlọlọ elida. Mina Eye Yehowa nyo, enyo ƒe lɔlɔ eli ɖa. Hallelujah, enyo ƒe lɔlɔ eli ɖa. Yehowa nyo, ƒe lɔlɔ eli ɖa. Yehowa nyo, Yehowa nyo, enyo ƒe lɔlɔ eli ɖa. Enyo, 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 Yehowa nyo, yeye, enyo ƒe lɔlɔ.